Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницинче ӗҫлекен тухтӑра вӗлерме пултарнӑ ҫынна тытса чарнӑ. Аса илтеретпӗр, врача хӑйӗн ӗҫ вырӑнӗнче ҫӗртмен 15-мӗшӗнче тупнӑ. Александр Карелин медицина ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ пулнӑ. 80 ҫулхи тухтӑра вӗлернӗ пирки пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫпе Следстви комитечӗн тата полици ӗҫченӗсем оперативлӑ шырав мероприятийӗсем ирттерсе 48 ҫулхи тухтӑрӑн паллаканнисене тытса чарнӑ. Вӑл тухтӑра вӗлерме пултарнине свидетельсем каласа панипе тата ытти уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх калама пулать. Арҫын юрист-консульт пулса ӗҫлет. Халӗ уголовлӑ ӗҫпе судпа медицина, генетика, дактилоскопи, медико-криминалистически экспертизисем иртеҫҫӗ.